Buenas noches, amados hermanos y hermanas en Cristo Jesús. Hoy en esta hora de la noche vamos a escuchar el sonido del shofar. Aquí en este monte que hemos subido acá, en el nombre de Cristo Jesús. Alerta la voz de Dios. Preparan el camino de nuestro Señor Jesucristo. Él vive.